le nambalingi so nyaming la kizom si yu nga zo YouTube ki channel Learn English with Kizom to nambalingi so yangya phewa de la nge tashtile shi yu ani tema thangbo nambalingi so nga zo video do jik si ya chagdina ani nga zo channel to phewa de kasu shi yu thari nye gi nyintun shi roa odi letter E roa silent E nga zo yigi khashis ki chablo la E yu du sambula ani E di mewe wang du tangore ko silent shawore ko loga yo mare le doara odi khande ro chimbada khande shin chigo yo odi ga lengi nyendun sena samsra ani laswa ni nyendun go chuinda so thongma de la silent E ra odi ki rule do dikshi do ma she nyel ni nambalingi chol thingi stingin da ra de gi gyuni ani tharingi nyendun kharim ba ti korla chi chamma do chagre sangdra di chi sina da ra dilang jo khari legre cap ra cap le agi tadang di tungi darwa agi ta dich sinanda ra di kharire cape ra titus ta nganzo di gi tadang di tungi sambula nganzo lane tungi dora vowel short vowel sound ki di tungi dora ta dilang nganzo khali do ra cape la di gi tadang di tungi ani idi yukshe do ra shimba capi do law ki ro ine idi me want tani de la che do khringi gi tana ni de la short de la long de vowel ni chaso ra da di kan chin chagore re nyendung zo odi ga re ta silent e ro idi khatu me want tang re khatu silent sha re lana anzu de la namli zu di sini de la nga tu sha ra long A, long E, long I, long O, long U ra dila tuna shu ra ni ki long vowel sound ki nyin tung ti ni ki ngothep nang la yore ni ti ne ngothep nang look sai ni go ne in YouTube nang la chi so ko chi chang min du samsra na blingi choi go de chi sin nang da ra tine ta E di khadu me o so le na de la ni di sha ra A-E E-E, I-E, O-E, U-E. That dash le dinang la khari le consonant khari ne le chorra. O dinero A dang E kikima la vowel ni kikima la consonant chik le wara china. Ani E ki thama le E yu to chorra. O di mewe wang to tang ra. Ni tanda nambalingi so chik nyam do la word nyam do la perju nyam do ni shi ra tanda zo thangbo o di ha khwe che ra. Ani kita E di mewa so re le dwara o di mewa so di ta gangi tadang chura E di mewa chana gangi vowel gangi tadang chura o di sound kharitong re le chura E thama di mewa so di gangi tadang di de le urban machine long vowel sound di tong ra penchna A gi long sound di kharre A rang ra long gi A gi short sound di kharre a long di A E gi long sound dikhare E rang I gi long sound dikhare I rang O gi long sound dikhare O rang U gi long sound dikhare long sound di U rang ro tinde do di themba nyare chira khola A rang la wa cha khola E rang la wa cha khola I cha ko O tine U te di khadu la ore thama de la E le du gangi sound sik thama kisi thama di E silent shawna consonant diki gangi consonant chiki gang la vowel chik leki yim par ra le yim par o di sound di khar tong re long di tong or shimba short vowel sound di khar re E O this sound di tem mar di khadi tong re CVC words 3 letter words li dara thangi de le yo to cap ten so di ngan so de la kode consonant ni gi mala e dang e gi mala vowel ni gi mala e le dara songzang manzo khola khare long vowel sound de ra a len cape len ra tinde ro shre tangi perju nyam do ma she gi da ra thangbo de la manzo ki da ra ti khare re khola jablo la e min do ra songzang manzo khale re man a long a short vowel sound de so ra a len yene kho gi jablo la e chigle na di mar konda di mar this sinandra ile dora ta ile na khola ngazo kharila ware ko mewe want tanga che
kogi consonant gi ngela vowel a dilanga zo kharuteng gore long vowel sound a rang la goira songzang ko main man main ra ta long e ra e khurang ga jitang indra ta dela chikta dara them nasa a diteng do e la a short vowel sound diteng so khajina m gi jablo la e kemin do ine e le de sambula ma zo me want ta tang ra e di me want ta tang sambula consonant di ki gang gi vowel e di long vowel sound e rang tong ra team ra them team lesara ta sumba ding an zo khara long I vowel I long sound di khadi tong or le thangnya la ding an zo cvc words consonant vowel consonant gi chik di khare pip le ne e mena an zo la short sound di e di tong ra pip le ne ra ta jablo la e le na ani gang de khari chagre ra de I da e gi kimala consonant p le da consonant khari ne le chhur da ra tinde chile na e di me want tanga che I di langa zo I rang long di teng ra I di long sound di I rang re la so ra pipe ra pip pipe ra chipa chicha o ga chido tila khar do hop ra hop len le so ra ta khogi jablo la e chik theory ji na khogi jablo la e yu na e di thangbo de la e di me want to tanga ra e di me want to tanga gangi vowel di ga ji long sound di teng ra o gi long sound di o ra di hope ra ta thama di long u ra u gi short sound di ra as in umbrella del chik sinam de ra cup up ra cup ra ta khogi jablo la u chikle na ra khogi jablo la e le na gang de la ngo u la go ra song sang ko khari chare cube ra u ten so ra cube le ni tinde do re ta del jisin and ra thama de la e le do ra e le di gangi thama de la e le di e di me o se che silent she che gangi vowel ra consonant chi ki gangi vowel chi do a e I o u dila short vowel sound to yo mare short vowel sound nga dikhare a e o this sound dite yo mare long vowel sound nga dite ngore a e I o u ra so dang ko khari chare main team pipe hope cube ra ko e di mena manzo short vowel sound dite ngore ra man them pip hop cube dirane tharingi manze silent e gi rule di wotinde do chagorra shimba manzo e di shimba manzo chik lo di sumbula manzo vowel gi da vowel la ta ne che ore lo di sumbula manzo many demi pp la ne re pipe la ne re hopi cube do la okay right ne ya manzo kharre dila e di ga long vowel sound de enda e di me want to tangi sa manzo long di tini younger chick thama chindarwa man them team pip pipe hope cup cube so tharing ingen dun dirang samre tinde chikhashi chili ra dina thana chigoi di thamala e yuna gangi vowel dila manzula long vowel sound tong re la ingen dun di tharing gi chushi di dan de dirang re ani nabalingi sugi tharing gi indu dine khashi chigo chero chigi la so tharing gi ingen dun dirang sami ani tiba to six na nabalingi samolo test dile shi ani tujinang azu yin dong la inde gao che da chen ge we dan kisi tema thangbo re jin di yin dong de siwa do da man channel la page do jin na de gon de shi wan shi ka su ye man channel la yin subscribe chiro na ani jema yin dong dile ya informative cha ra jignan je yo ani test dile bye